Zimene anapanga Jenansa zija ndi zotitu zinamubowa kwambiri Peter Mutharika sankafuna kuonetsera nthawi imeneyo, koma panopa wambatu kutekotu kuzionetsera tsopano maaction amwene ndetu kulitu kulandatu mphamvutu. Tikunena kuti kukumangotukatu zimakalata inutu mukuyenera kudziwa zonena kuti takulandani mphamvu zakuti ndipo tizizigwira ndife akofesi ya president ndeko dino a vice president akhalanso ndi ntchito. Limene si funso lofunikira pano ndilonena kuti kodi ndi chifukwa chani amenewa akulandidwa mphamvu zimenezi. Iyayi tifotokozetu motere kunena kuti amayi Jenansa adanyula ndipo timakamba mobwerezabwereza iwo adagwiritsa ntchito ndalama za Malawi kupita ndekuti ku UK ku birthday ya amunawo. Of course kunayirikanso zambiri kumene kuja akuti amunawo aja anadwalikanso kumeneko nde iyayi anapitabenso ngati kukapezeko zotino akukhala ndi amunawo pamene anadwalika. Fine, vuto linali lonena kuti kufotokoza sanafotokoze bwinobwino poyambapo ndekuti kunazatuka kuti amafuna agwiritse ntchito ndalama ndithu zomafika kaya mabiliyoni omachuluka kaya mathamangira awiri choncho ndalama zimenezozo ndekuti atute funds ndetu tikamakamba za anthu amene amayenera kututidwa pa trip manager mungamaganize kuti mwina mwake ndi anthu amene amayenera kukhala ku ofesi yawoyo amene amagwira ntchito ku ofesi ya vice president mwina kaya ndi secretary kaya winanso ni ndani kaya ndi indigent kaya ndi office assistant onse aja khayi ngati mwina akupita nawo limodzi kumeneko. Sizinali zokhazo tiyayo kumatuka zonena kuti azibusa ndi azibusa kaya azibusa atiwo azibusawo ndi azinzawo a family pastors kaya akuti tu azinzawo abanja limene lolo ngati banja la amayi Jenansa ndekuti ndi azibusa amene amathoma ayendera kumapanga kumayenda nawo limodzi umapempe amafuna akwere nawonso iti imeneyo tikupita kulandani. Mwayiona imeneyo kuti apite amenewo tuwadziwa azibusawo apitiye pa ndalama zosonkha ife a Malawi. Inu ndamaona ngati ife tizikhala chete mauponda atino ndekuena lifa zino kuyankhula zambirimbiri ndinakupasirani nkhaniza nawo apita Mutharika atanaza fotokoza kuti ankhani yorine ndayitsatira amayi wafotokoza kunena kuti akuti tosagwiritsa ntchito ndalama za Malawi agwiritsa ntchito ndalama chani za mthumba mwawo zawo za private zitagwirizana ndi zimenezo. The following day kanayi masiku yano pezeka zono tinotu kufunsidwa ku ofesi ya General Vice President tafotokozani apita Mutharika akamba zotere inu kumeneko mutipo bwanji tawa fans zisinatani sinaonekepo sinafotokoza chinacho chonse namalomba akamba zonena kuti ndalama zagwiritsidwa ntchito ndekuti chani zochoka kwa akaunti ya boma. Peter Mutharika akamba zonoti Jenansa wamuza zonena kuti agwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwake kumfunsa ndekuti Jenansa kuzera mwa anthu amene amamuyankhulira ukoko kulephera kuyankhulapo zina zake zikukhala bwanji mpaka na pano osayankhula china chilichonse. Zimenezi ndi zimene zapangitsa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunotino akhumudwe nawo amama amene wawa anadanawo kukhosi mmene zikuonekera apa ndi chimene wambochita nchani usati kuti akuwauza zoti amayi zomwe mwapanga sizinatsangalatse inuyo ndakuti mapeza umaononga misonkho ya Malawi yonse kulephera kufotokoza akulephera waza pamaso ndi ngokuza ndi maaction ndi zomwe akuchita akuwalandatu mphamvu ku ofesi dzatu ya vice president. Tinakupatsani nkhani onena kuti anabweratu kuzalanda mphamvu zija anawapasa zonena kuti azipita kumakang'ana za ngozi zogwa mwazizizi ngati ofesi ya vice president mamonena tikupita Peter Mutharika azipitako ndiwo amayi Jenansa ndipo munaonanso zikagwa zimanyumba kuti kukaenda zimphepo za mkuntho amapita kumene kuja analanda mphamvu zimene zija. Tidopatsani nkhani imeneyo ndipo masiku apita omwewa kwatukatu chikalataso kuchoka ku ofesi ya president ya Peter Mutharika kuwalandaso amayi Jenansa mphamvu zina funso nkumati mphamvu zake zotani. Iyayi chikalata chimene muchiona pa screen panopo chanyamulatu uthenga onsewo umenemo koma tingowerenga apa kunoti placement of Department of Public Sector Reforms Management under Office of the President and the Cabinet akuti tu
kusintha nde kuti tu department imene imayang'ana za malifomu makamaka mboma ndikuyipitisa nde kuti kuyichosa ku office ya vice president kuyipitisa nde kuti ku office ya president weniyo sitiwerenga kalata iyi ndi ayikulu koma tingoyiyankhulira kuti mzotani mmene motu mukambidwa nkhani onena kuti akuti kuchokera nde kuti kwa president a dziko lino Peter Mutharika malingana ndi mphamvu zomwe ali nazoyo ndizoonena kuti alamulano tsopano kuti department ya public sector reform imeneyoyo iyosedwe nde kuti ku office ya vice president ipititsidwe ku office ya president. Cholinga chimene apangira zimenezi ndichonena kuti department nde kuti ikakhala bwino mundandanda bwino ndi office ya president ija ndipo izikagwira ntchito bwino izikagwira ntchito mwa direct ndithu kuchoka ku office ya president osatinso ku office ya vice president. Izi ndizofuna kuonesesa zonena kuti pakhale accountability kuchita zinthu pambalambanda ndamapitiriza tokonena kuti iwo ngati office ya president akufuna kutsimikizira mtundu wa Malawi kunena kuti ngozipereka iwo mbali yawo kuonesesa zonena kuti zinthu zikuchitika bwino ndi boma lawo ndipo masomphenya aja okafika amati vision 2063 amene adzawatu akakwaniritsidwe. Ayi ndithu asaina ndaja amayankhulira adza kumene kamalembera zibaluwa a Justin K. Saidi. Okay magayi zimene akukamba ndi zimenezo. Chifukwa chimene ndibweresera nkhani ine ndinakambapo ndipo panonso ndobwereza amayi Jenansa analakwira kwambiri mtundu wa Malawi anatilakwira mama inuyo ngati mukutimva munatilakwira ndife sitingakhale pansi ndikumakhala kuti ndikuti taziwala inu tunde mupepesa mukuyenera mutani mupepese simungamuononge misonkho ifeyo pa zinthu zopusapusa ngati zimenezo mabefide ndi zina zoterozo pamene nde kuti Amalawi ndi zotiwo alibe mankhwala muzipatala zachuma tufuna tipange likava tizilolere bwinobwino ndi inunso mukaonongaso ndalamaso choncho imene singatheke imeneyo ndefe nkukhala mangoyang'anira tinakamba kale magayi. Here we are tinafotokozaso Peter Mutharika sizinasangalatse zizi fandetawo amaonongera dzina lake apangapo act and anapezekora anatani analanda mphamvu zimene anapatsa zija chaposachedwa pompa anapatsa mayi inuyo ndikufuna muzika ndiyenderano makamaka mmene zikuyendera zangozi mwazizizi muzithamanga kwa athandizira Amalawi kuti asamatovutika kuti zioneka kuti mbali ya president akhudzikaso ndi zomwe zochitikazi kwakuti kwasefukira madzi muthamanga kapanga ziti zimenezo. Ayi ndamva okhetsa bwino kenakono apono mwasokonizaso ndalama amayi mulepheranso fotokoza bwinobwino simuchita zinthu pambalambanda ndiulanda mphamvuzi adalanda apaso abweraso pangopita kaya ndi wiki imodzi kaya mawiki awiri walandaso ndekuti mphamvu zinaso zomwe ndizokhudzana ndekuti ndi public reform. Pamenepo ndi pamene fanzi ukamba kuti ma public sector reform ndi chani kuti nanga sizizunguso izi apatu ndi akutanthauza zonena kuti ngatino mbali yakuboma zinthu zimatha kumafoira m'maofesi mudza chifukwa chonena kuti anthu angodziwa kugwira ntchito mmene kagwidwe ka ntchito kake komwe kamene anasiyira kuchoka 19 Gobede uko wina wake adazi ntchito tizigwira motere 19 Gobede basi iwo kuti auti ntchito tora tinambogwira motere akuti ankagwira motere feso zigwira ntchito motere iya zinthu zosintha kaya tiliru mu chaka cha 2026 zinthu ziwenera umasinthidwa umundumu ndekuti kuchoka ku office ya president kucha akwena azikafika mu office moja kuti apa mupanga zotani simugwira bwino ntchito tamamba panogwira ntchito motere musinthe motere mwayiona imeneyo ndi zimene zija mphamvu zianapatsaso kumeneko ku office ya vice president azikalondoza zimenezozo. Now uyuyu ndakubwera Peter Mutharika ndikulandaso mphamvu zimene zijoriyayi mphamvu zimenezozo tazibweretsanso kuno zibwere ku office yangayi zimene zindipeza njira yoti ndizipita ndekha kapenapo ndiona kuti ndipanga bwanji koma office yanga ndi imene izikagwira ziti zimenezozo. Funso ndikumanena kuti chochitika ndi chani apa akuluakulu apato palitu ndekuti zinthu zingapo. Choyamba ndichonena kuti Peter Mutharika ndi amayi Jenansa zikuoneka kunena kuti anthu amene wawa sakumvanaso ngati mene zimene akukhalira. Choyamba ndichenezo. Chachiwiri nchonena kuti
ndizono tino amayi Jenansa akuchotsedwa mphamvu zawo kuti no awasiye opanda mphamvu ndikungowasiya ndi kuti ali fwakalala apopo basi. Mwayiona imeneyo azisowana kuti no azigwira ntchito azikangokhala mu ofesi mudza basi kumangokhala basi. Pamene ataziwe zonena kuti usamasewere ndi kuti ndi misonkho ya Malawi tikakupatsa mphamvu wena uzigwiritsa ntchito bwino, ukazigwiritsa ntchito molakwika ndi zonena kuti kuyankha kwake ndi kuti ndikumene koko uziwa zonena kuti ndizingokhala no basi choncho. Vice President mwadzina. Mwayiona imeneyo nkhani tu ndimeneya baba. Of course muzidabwa kuti komano pamene baba kodi apita Mutharika sakulakwisa noti namwina mwaka utenga mphamvu zawo zigwiritsa ntchito molakwika kuti afuna mpaka zingopanga zosakungoononga sakuononga magayi. Chifukwa chani? Office ya Vice President mukapito kawerenga ntchito yake kuteko ndi kukwaniritsa ntchito za office ya President. Mona ntchito zachuluka ku office ya President amene azigaweko kukampatsa Vice President kuti azikanthandizirako. Ndepita Mutharika kungotenga mphamvu zake. Izi ni mphamvu zake sizolinso ni mphamvu zonoti chani sakulandaso ya akuzibwezeretsa kuti kwa mphamvu zija ku office yake. Chifukwa kumene koko Peter Mutharika sana azitumize kwa mphamvu zimenezi koma zonena ngati nthawi chakwera ndachilima anazitumiza ndazakwera anatumiza mphamvu zija ku office ya chilima. Nthawi imene ala Vice President ndi muchankathamanga ndi malifomu mukakumbukira bwinobwino. Ndi kuti no awakungozitenga mphamvu zikuzibweza anazisiyo komwe kuti apa zabwinobwino azithandizira konso kupanga za malifomuzi. Koma noto amayiwa mama wawa ndi zonena kuti zovuta kuti noti akhulupirire ndi imene apa talandani mphamvu zizibwere kuno. Cholinga chonena kuti tiyambe kupanga act zimenezi ndi zimenezi kutani zikufunikira zote zimenezi. Chifukwa chonena kuti office ya President chamati ndi office ya President ndi nduna ndekuti fanzi ngati achinachi sale adza maona amene athamangira bwino ruko immigration kuja kwathandika tanga akhozo kwa ruma even amene adzawa. Fandi office ya President ndi nduna akhozo kutuma kwa anthu amene akuona kuti no anga akhulupirira akagwira ntchito kusiyana ndi kuona kuti no asiya mama wawo amene azingoonongaso ndi kuti chithunzithunzi cha Peter Mutharika ngati President. Kodi ndiye kuti ababa amayiwa basi kwawo watha iyayi amama atu inuyo ngati simupepesa zanu zizingoyipirabe. Kupepesa ndi imene solution tikuzirani Roma yesapa. Mupepese inuyo ndi mufotokoze zidayenda motere koma ngati zilalakwika papa ndetiru pepesa. Koma ngati simpanga yoncho ayi ndithu dzina lanu tilikwiratu pompano. Inu mukuona bwanji kodi makosana ndabweraso mpata ndaupeza tsopano akuti